Герой Владимир Лонгинов атын чүгер. Атама ертос колотын учуталлара, икки тэхінче шүлбе өз саллаққа. Селене ғолырғы, оғылы Селенеға дейін проект ұрыбыттара. Бұ проекттара бүтін Россия тағы Тимчемка фондатын хетті он кайылағын, ақсаныгар кейлен оғылы предпринимательствай гетігер. Ухуюллар, үлелігер кақтан бұттара. То бу проекту саме сюрин села соругаден оголору урбаны гетигер сыгыры, вонна урбан сатабулларын сатабулларын ингери диен болар. То бу проект бут харчатынан да гранынан беги оголор бутугар арас кайсхага оборудованиялары ылаттаты бут профессиональный оборудованиялары. Ол курду колобора класс коллектив тарыгар сахарный вата оңорор, попкорн оңорор, спиральные чипсы, картошка фри оңорор аппараттарылы бут. Ону тахынан вышивальный массына ылбып бут, улахан кымталах. Вонна эссе күрегатерен ыпып бут оголорго. Я будущий предприниматель дед. Он на кайлах и кого, бастыкого Ян Яковлевка профессиональной парикмахерское оборудование тен, он на Гале Стручкова маникюрное оборудование Ламбертеля выпит. Олор, бедрин, таланов бут, предпринимательство, бир кайскатен, улелетен, бедригер катчи киллеринен улелен кандилер. Он не бүгүн, бу атамай ортас колатыгар, түмүктүр түмүктеригер, бийкелен турабут. Онна оғылырғытта білеген кеннер бір сылығыға туақ өлені үйпіттарын білсияқ бет. Бұл бәс класстан жіне ағақай бізнігі. Бәс класқа қырысқал ұңырар дөбіт, алтыс класқа индивидуалны бизнес тағы дөбіт, хәттес класқа күлішнісі ұңырар дөбіт, онна бақсызға фонд Тимченко көмәтінен бұтауғатылығын берділер. Хартоска спирали руна хартоска бухара. Бастыгы тоқ бұд, түнінші тоқ ұсмайғақ дұқот бір біті. Кейін ағайғақ дұқот. Оллахан ағынан ұйып бұдығар бара бұд қатшы бұдын. Хан бастан. Инхат ауа дейді дейді дейді. Рахан байды астыр бұдығар. Ауалин. Неге рахан, неге рахан нардақ болын. Бұс бұд тоқ тұйын көрі өн. Сөйін искусство тен дияка. Тэ дэтүн тэ үрэттим. Ше дэтим. Тевчике. Просто суйргыр хамайрыны хуйрга. Атамайдар айыл кайе дэдиг. Түбес фит болонлар быйылгы нам улугар. Калан утуттан эмсагала бит. Жоңго сэргага. Эми өйөбүл оңордулар. Бие клахана мунякта апыт. Тох гуманитарная помощь это вот тохто жана на класс пыт. Класс пыт хачытыттан 5-тин чайтам ак. Агон хакой тут. Ол намулугар. Тоха. Уговор бы деревнелерге. Бәвит класс пыт хачытыттан. Бизнес он ню. Шүрін соруга. Оғылар үрігіна кегігер. Бәйлерін кықтарын қолыны. Көрюлері. Жоғыз бизнес егетін. Төрөттерін кытта. Білсехінлері. Оны бәйлерін кәскелләк проекттарын. Оңырон. Олыққа келлеріге. Жолуғыларын оғынлары. Қатшы кейлер, ағылар атылағалар, ағылар хабилан сейлер бұққорын. Оны бәе әттейм үшін кафондыттан олан ол бұққорын ұрыр пара атылым атылы бұд. Оттан өнді әлекте тәрәхіндер болалар, ол онны мия бәғат маңдық тақанғы түлілі Аха, баран нәлек бұраңек тәргар атылы бұд. Ярмаркаларға, консерттерге, осколаға, барығылағалар онна. Это динча, это моя кухня, кувай, киллер девит класс потыгар. Белигин она бие, хами миньгес, хэттис класс тарда кэлли бит. Кэнди бар бун хами ньес шуэй, хахарнай бата оңроллары бит. Бие сахарнай бата оңроллары бит. Бихи сахар не бата оңырыр бұтығар, бес алтта мүнете барылылар. Онна олахан сахар не бата бұт мәхақ болар, кәрекей бұт ағуан хақ қобай. Білеген тұқып тұт, бес түхінча төт мәхақ ағуан хақ қобай болар. Атын арас-арас амтаннақтар сахар не баталар бұт. Оғылар мұндық әбілән сейділер үйін сахар не батын өл хеттен. Ол бұ брахниктарға баран, ярмаркаларға, таңғы ставкаларға айын баран атылы бұт сахар не батыны.
Он это был, как коллеги, которые однокласники стали, Артур Кина, был манник пруктаны, иланнар, каларык нагана, катарар, неманы, верепиттер, он туттар болбуктар. Сушильный аппарат на катарар бастан, суя бэд, чё идёк, антон синегастик бэга бэд, антон сушильный аппарат кауга бэд. Доход и кетынча. Ага. Бәсейін сүйбәдің күнігер құмияған, үмітіңеттен үрген баран қатараған, оншықы күн қатарам баран өрі қалыңыздығыр упаковкала өппіт, класс бітінен. Упаковкалан баран сейл үген, туос үген, сұру құрыен, мақталы құрып, упаковкалан баран атығы тағар өппіт. Орта сұртқа көрілі аққа, ахымаға, бәдейсі аққа атыла өппіт. Улганны кырдага жанарлалар, жедерен арастанарлар. Аттан бараспар булана офсайд тутага сынча келип бидим. Аттан жатырадыктан хоттан 35 сынча прибыль чисте дахылда. Бусылгалам бесте чата хылдым. Бидог Инстаграмдан нык үйрәтер түгөй хаяп ябин кытыратылас бит. Ано и не верим им пит, и я салаячим, и я Сергея Николаевна. Мен чары гарабын, бокс. Мана мен чай хайыбын, онда кружка бар, онда сақлат тарда. Бәді чай пит яға. Ано стоимыстары кружка тәрі смайақ бейхана, а туда суппыт упаковка та чордан. А то он конфеты мәақ бейхана. Он наполнителя беган барыта и кем его он был барысента. Бывает, когда я подбучаюн эти сибирьянен сибир хара капта сибирьян хатара урбу под кунья он на чая урбу под он на ток бар сибир бокс бар кутен бар он на кутенен свеча урбу под он на ток спичка подарок. Би доходы келер бит бу 4-нче 4-нче 6 мәх. Би бизнес проект бутада дыргылсы так чүмәче. Бастан биге чүмәче битен хаякта уллары бут. Он Антон специальная формашка кутабут. Он нам кытыяны тамалтық тақпыт. Беге опсая чордан ағыз чумачене атылывыт. Бир чумачи беған соковадағы. Атылығын беағыдың растының даробай болым. Улыстағы бизнес кейскен ярмаркаға өз месті болып бұд. Кіден олыс туғалақ кейіне жиятын ұрастығыдың хөп. Бүй болағына шытиоға 2 сыл бұдын жарықтаны бұд. Былырын шопер тиген атылапыт, бұйыл, бұйыл фартук тиген салапыт. Төт, опсая төт штука тик пипет, онна икен атылапыт, бұке бар онна. Мандал оқтақ предпринимателлер үбілеген бұхытынан. Күш көме, өйебіл болан, әдәрдерге бастығы күйақ бербіттерін, бәлі етейбет. Қолабор бұ нелекпет бір урбанита, вакумов,
Дмитрий Никонович автосервисигар, на монтажка Уолтер Барахаджибуттара. Оскола хаста коголор, бо массына көлігітал жаннағана, кені қайдақ оңғуларын, қайдақ оғуллан, төптөрі кетілілен, иті прасығын бардың бәлір илі қарақтарынан көрін, тұтан, қаван, оңырсын, үші байды бір күндерін тұхалақты қатар бұттара. Онына бо ұлықтоқ Петров Алексей Алексеевич бағаны қайысты бата қырғы жаннар, әме бұл күлілері сөйгілер көтті білсенлер, қайысты бата қайдақ өлелерін, кені оңырын тахара продукциялары, наборотарын, туғынан бардың білсенлер, бағаныңы үйяға біліңе ферма, бұл продукцияны оңырын тахарар оборудованияларын көтті әме қырақтарынан көрін, тұтан қабан үлелен әме әлбаға білбіттірі көрбіттірі. Бұл күлдің атамай оттос қолатын өрін әтчілері. Предпринимательство и гетигер, ухуюллан, улелехен, олохторогар бастыкы, суолталак бахарнынларын, ылыналлар. Именно предметнен алан көрер болла, хото математика түнен сотурга, отчетурга. Общество знания ме киранылар. Онатон, эти мой живой мир, ден начальный дарга авторской проектах бұд, бәбі тұшталар бұд, токуйда, дол проектынан, үлелер біле торымнан алар де. Оны тон бігі бәбіт междисциплинарное обучение ден республиканской проекты күттағы жабыт. Лаборатория детства ден аттақ. Ол оның тичәрчетінен барыта біле сетімненен үлені тәрие біт. Онтан сыл ұстата оны олар бұд финансовая грамотность урокторгар үйренділер. Оны 2 класстан 11 класс қадылы предпринимательство жастырғар әме үйренділерсе. Отту, қатшы қантан келерін, қайдақ білі практическай чағығар, именно бұл попкорндарын, сахарны батырын, оңырын атылан көрелілер. Оны оны тағынан қаршыны сотту әме бұл предпринимательство финансовая грамотность жастырғар үйренділер. Ото бұл бігігі проект бұд научный консультана дегада, әме ғранынан бұл қатшы көрілі біте региональный центр финансовой грамотности республика Сахая Кутияны кітірі договар түрсейіп біт. Оны кейділер бұл бігігі оғылыр бұд бизнес проекттерін көрірудулар. Оны бұл бігігі әлек бітегер келендер большой фестиваль финансов тентерені бұттыры. Ол күрдік жүсат оғылырғар, оскол оғылырғар, оны нәхеленіңіға арас тренинлары, оңнюлары, семинарлары бұттыры. Екітігінде оң сұллақты. Үләдер Тимченко фондата күндігін дөйдігіт ауғаны регионың қабар. Олар істеріген. Бұл ринғаттан атамай өсколатын өрін әтчілері кейреннер. Екі тәхінші шүлбе өз. Шүлбе түйет өрек сылығар, оға түйет ұрыптадар. Индекстері дейін проегінің үрдік көндірігіні етістілер.